Okay, yeah, so Yeah. We're now recording. Yeah. First, thank you so much to Professor Yamada and to all our friends from Meiji University. And a huge thanks also to the US Embassy in Tokyo for its generous sponsorship that has made this webinar series possible. Today, I'm with my two colleagues, Dr. Robert Pontsioen and Dr. Cesare Marino, and we're talking about a really interesting story in museum and archival studies, a mystery that we think insofar as possible, we have taken it as far as we can to find the solution to this mystery. And I'll remind my colleagues also, we have to stop regularly to allow for the sequential translation. 本日はご参加いただきありがとうございます。まず明治大学とあと在日、米国大使館の皆様のご講演に感謝しています。本日はまず3人、そうですね、チェサレ・マリノとロバート・ポンシエンと私、ポール・マイケル・テラーでの発表になるんですけども、今回の発表の内容は、ある意味、興味深い内容であるとともに、特に博物館や公文書学、アーカイブ学の方で、ある意味ミステリーと思えるような内容についての発表になります。そのミステリーを使う形ですね。はい。I'll ask Rob also to share the screen, and we have a PowerPoint that we'll be looking through. The title is with the names of two American Indian chiefs. They have names that sound like American Indian names, Red Cloud and Dog Child. There's Dog Child on our title slide. まず最初これから画像共有をするんですけども、その2つはまずアメリカ先住民の、名前であります。それがまずレッドクラウドとドッグチャイルドという名前になります。And we've published this paper, and we have several papers actually we've published by basically taking a look at some photographs and saying, isn't there something unusual in this photograph? Well, there is. What the American Indians often termed long knife is a sword. This photo is one of only two from the 19th century that are known that have a Japanese katana or samurai sword in situ in an American Indian setting. これまでこの先住民に関わる北アメリカ先住民に関わる写真とかを今まで出版をしてきたんですけども、その中で特に少し変わったもの、通常では見られないものというものを、見つけました。特にそのうちの2つなんですけども、そのうちの1個がこの写真になります。通常よく刀を持ってるんですけども、そのうちの2つの写真が日本刀を持ってる写真です。これがそのうちの1つになります。Next slide. The other one is in the home of, next slide, sorry, Rob. Rob, yeah. The other 19th century, sorry, no, previous one. It's correct. Go back, yeah, there. The other one is this top right photograph in the home of another tribe chief in South Dakota, Chief Red Cloud. You'll see a samurai sword clearly hanging on that wall of that home. This paper, which tries to examine what is the history and reason for these two photographs to have a samurai sword in them, we published in the journal Tribal Art. まずもう一つの写真なんですけども、この写真というのが19世紀に撮られた写真でありまして、でこの部屋は、レッドクラウド首長、アメリカ先住民ですね、の部屋の写真になります。で、ここにも右のところに見てほしいんですけども、日本刀がかかってます。で、このことについてのその歴史的背景と理由について、以前トライバルアートという、学術雑誌の方で、出版させていただきました。はい、Paul? As I mentioned, the phrase long knife is used among many American Indian tribes to mean a sword. And here we try to provide
likely explanations for the presence of these swords, and we look at possible Japanese sources for the swords. But we are also considering some interesting parallels because the role of the sword in American Indian life was very important. And in fact, the role of the katana had in some ways a parallel role in Japanese society. Next slide after. まずロングナイフっていう言葉がありまして、これは先住民、北アメリカの先住民社会の中で聞かれるものなんですけども、特に文化的に、重要な意味を持ってます。で、それがですね、ちょうどこのロングナイフというものっていうのをこう写真とかでも書き上げられたりするんですけども、その中でちょうど日本の、ある意味日本刀と重複するところがあるんじゃないか、文化的に重複するところじゃないかっていうので、こう分析をこうしている感じです。はい、次のスライドを言ってください。すみません。Next slide. And here is a close-up of the one photograph we're trying to explain. It's a picture taken by Clarence Grant Morledge, and it was in November or December, we believe, of 1890. The sword is in a prominent place, and it seems to represent important things that are hung on the wall. You see there's an American flag, and there's a prized blanket, and also some symbols of the chief's Catholic faith, Catholic religion. はい、まず、この写真をまず拡大して、もうちょっと詳しく見ていきますと、まずこの写真はですね、クリアンス・グラント・モーリッジによって撮影されたもので、おそらく1890年というのが分かってるんですけども、おそらく大体冬場の11月から12月ぐらいに撮られたものではないかということで、特にその中でもですね、この刀が置かれている位置の重要性っていうのが見えるかと思います。まずアメリカ国旗が左側に掲げておりまして、あともう一つカトリックのマリアですね。の写真が掲げられているところで、それだけじゃなくて他の大切なものですね、ある意味寄贈されたブランケットも掲げられているというところで、その中の一連の流れで掲げられているということをちょっと注意して見てみてください。Right, Paul? Yes, under President Grant in the United States, the reservations, sorry, we're still on the other slide. Reservations were assigned different missionary groups. So, but Red Cloud was insistent that the Jesuits should be brought to his reservation, and he was baptized in 1884. One of the other Oglala Sioux, same tribe chiefs, is named Black Elk, and he's actually very famous in anthropology, and most of us as undergraduates were assigned to read his books about Native American religions. He was also a Catholic and taught children Catholic religion, and now the Catholic Church, starting from his state, South Dakota, is in the process of making him of canonization, meaning making him a Catholic saint. まずグラント大統領の時期にこのインディアン居留地には、宣教それぞれの、キリスト教徒の宣教団体っていうのが居留地ごとに与えられまして、で、この地域はレッドクラウドに関してはイエズス会ですね。の方の、宣教師が、入りまして、で彼自身は1884年に、洗礼を受けております。で重要な、ね、人類学者でもあって、でその後たくさんいろんな人が、彼たちが書いたものっていうのを先住民の方も皆さんそうじゃなくても読んでるんですけども、現在はちょうど列服ですね、カトリックでいう、あとは成人になる、その今ちょうどプロセスに入っているということです。Next slide. Far away
from there, South Dakota, across the border in Canada, but still in the Great Plains of North America, that lived a Blackfoot tribe. Dog Child, with his wife, whose name is the Only Handsome Woman, were members of the Blackfoot, and he's chief of the Blackfoot. And you see this photograph also from the 1890s, which has clearly a Japanese samurai sword with no explanation. このサウスダコタがアメリカ側の先ほどのレッドクラウドの方の側の写真だったんですけども、そしてある意味国境を越えてですね、北側のカナダ側の方に行きますと、ちょうどブラックフット族、種族の方のこの写真が撮られているやつがあります。これも同じ時期の1890年代に撮られた写真です。で、このブラックフットのですね、首相のドク・チャイルドなんですけども、の脇にいる奥さんですね、配偶者の名前というのが、これまた興味深くて、ハンサム・ウェメンという、日本語で言うとかっこいい女性ってなるんですけども、彼女の名前はハンサム・ウェメンという女性になります。はい、So we were faced here with a phenomenon that you find fairly often in museums. Things that you see in front of you as evidence that they truly did historically exist, but they don't seem correct. They don't seem to belong there. And we need to find an explanation. So that's what the three of us set out to do. And in short, that required looking at something that that has been ignored in many ways in American Indian studies, which is the role of the sword. Next slide. Okay. まずこの写真っていうのは、この2つの写真っていうのはよく北アメリカの先住民とか博物館に関してよく見られる写真なんですけども、なぜそこに日本刀があるかっていうのがある意味理由が書かれてなかったり分からなかったりしてきたわけです。そこで私たち3人、ポールさんとロバートさんとそれとチサールさんの3人ですけどもが、分析に試みてきたっていうのが背景にあります。はい。All right. Thank you. Back to you, Paul. Next slide. Next slide. And that has a long history, actually. And what we see is that the huge diffusion of Euro-American swords among North American Indians had not a long history, but a long depiction in art. And the symbolic value of the sword was kind of been overlooked. And also the importance of swords in Indian-white relations. In general, we can say that swords became prized symbols of chieftainship or authority or status, and they were sometimes conferred as diplomatic gifts, also gifts of friendship, ceremonial objects. And perhaps for this reason, they were also sometimes used as props in paintings or later in photographs. この長い歴史ある中で特に美術の中でもロングナイフというか刀っていうのは先住民の中で用いられてまして、特に刀はですね、刀っていうかロングナイフですね、ソード剣ですけどもっていうのはその白人と、ヨーロッパ系のとあと北アメリカ先住民との関係の中でも重要な役割を果たしてきました。特に刀っていうかそうですね、剣っていうのはある意味社会的地位とかを示すものであったり、あと外交で用いられたり、交友関係を持つもので用いられたりします。その中で見られてくるものなんではないかということです。はい。Yeah, and meanwhile, on the other side of the world, swords had a very important role in Japanese culture. So how do we explain these photographs, the only two photographs that have samurai swords in them from the 19th century for American Indians? Luckily, I have two wonderful colleagues who are working with me, and Dr. Cesare Marino is an expert on American Indians, and Dr. Robert Pontsioen is in Japanese studies. So first I'm going to invite Cesare to
talk a little bit about swords and American Indians. And then Rob Pontsioen will talk about some ideas of where these swords might have come through contacts from Japan. まずそうですね、この、ちょうどその先住民、北アメリカ先住民の中で、その剣、刀っていうものが大事に使われてたのと同じ時期に、もちろんそのある意味地球の反対側になる日本でも、ある意味日本と刀っていうのは大事なものとして扱われていたわけです。で、そのところっていうのがこの2つの写真の重要な鍵になるのではないかということで、その中でも今回そのチェスレさんは北アメリカ先住民の専門家でありまして、そこでチェスレさんの方に刀というか、あれですね、剣についての、分析、先住民との関係について。で、そして、Cesare is the one whose image says Toru Yamada. すみません、私のバックグラウンドで、ここのところで、トール山田って書いてあるの、これチェスレさんです。すみません、今回ね、カメラがうまく働いて、he's here. His voice is here. だけど、声はね、チェスレさんの方の名前の方から出てくるんですけども、写真は私の方から出てきますので、よろしくお願いします。で、ロバートさんの方が、日本の方の専門家で、それでこのグループを組んで、どこから来たのかっていうのを分析させてもらえたらと思います。はい。Hi, thank you. Can everybody hear me? Yes. Can everybody hear me? Thank you, Paul. Thank you, Toru-san. Ohayou gozaimasu. Good evening to everybody else. Sorry, you cannot see me alive, but you see a picture of me at the Grand Teton, a beautiful place to be. I pick up from where Paul, very concise introduction, very clear introduction. Let me say a couple of things first. Two things, Toru-san, to keep in mind when we deal with American Indian history. First, American Indians, unlike other native people throughout the world, lived in a state of basic biological and technological isolation for thousands of years. Toru. まず先住民のことについてお話しさせていただきたいんですけども、他の地域の人たちと全く一つ異なることがあります。それは技術的にも生物学的にもある意味孤立した段階で長い間、過ごしてきたことです。はい。Rest chat. So when Columbus, there had been, of course, we know, trans-Pacific and transatlantic contact throughout the millennial history of Indian country, but they didn't have any major impact, especially as far as native technology. Native American Indian technology was based primarily, if not exclusively, on three main elements: bone, stone, and wood, for their implements and for their weapons. Born and stone and wood. はい。まずはそうコロンバスとかのコンタクトももちろんあったんですけども、それだけじゃなくて、もうそれ戦死時代のその太平洋を越えた関係っていうのもあるんですけども、特に北アメリカ先住民の技術的なものっていうのは長い間変わらなくて、それは骨ですね。それと石、石器、そして木材、木材になりの3つになります。Alright. So that's the most important thing. The second thing is that there was some copper smelting on the northwest coast and the subarctic and also the Great Lake areas. But copper was primarily for religious functions. Yes, it was also used for weapons on the northwest coast, but it was a very limited usage of copper technology. So when the Europeans arrived, they introduced truly a technological revolution with iron and steel tools, implements, and weapons. And swords were one of the most precious of these new weapons that Europeans introduced to Indian country. そこの骨と石と木っていうのが3つのとても大事なものだったんですけども、一部ですね、銅の加工っていうのがやられた地域がありました。それはこれ北西沿岸と言われる大体ですね、オレゴンから北の方、ブリティッシュコロンビアとかあっちの方なんですけども、それとあと五大湖地域
でした。ですけども、それも儀礼とかに関して限られたもので、特に大きく広がったものではありませんでした。そこでヨーロッパ系の人たちが移住してきたり、コンタクトしてきた中で、鉄っていうのが導入されまして、その武器としても使われるようになったり、導入されてですね、特に大事な意味を持ってくるようになりました。はい、Cesare? And like Paul said, it is somewhat surprising that the presence, the incorporation, the utilizations of swords by the American Indians became in the historiography of North America a kind of a stepchild. In fact, we looked into the very vast documentation, and we can claim that ours was the very first study that tried to bring together the wider context within which these two katana, Japanese katana, were actually found in Indian country, within the broadest context of the presence of Euro-American swords among the American Indians. So something very important is going on here. ここでポールさんが最初に語ってくださいましたように、特にですね、この刀の使用というか鉄の使用っていうものが先住民、この北アメリカ先住民の中で大事になってくる、ある意味文化的な養子関係みたいな形になっていくわけですけども、そのことについてたくさんの文献を分析していく、その分析の中で今回の2つの日本刀についての研究を試みております。Right, Cesare? When Indian chiefs began to visit Washington, D.C. to sign Indian treaties, oftentimes they were given as, like Paul said, as token of friendship and the recognition of their status, swords and sabers. And we have here two wonderful examples of, on the left, it's a Yankton chief by the name of Makashka, or the trembling earth, that had received a very nice broadsword as a gift. He was a signer of the Treaty of 1837, and he died shortly thereafter. Also, another chief that accompanied him was the Indian on the right side, Takokan, a Sioux chief, properly a Yankton chief, also signer of the 1837 treaty, and he too was given a sword in recognition of his status. What is interesting in these two lithographs that were published by McKinney and Hall in their famous collection is that we see what Herman Viola, former director of the National Anthropological Archives, called them diplomats in buckskin. So these diplomats in buckskin, but also wearing swords very proudly as a symbol of their status as tribal chiefs. まずですね、この2つの写真というか絵画ですね、を見ていただきたいんですけども、この2つはですね、先住民のあるリーダーがワシントン DC 当時に来て、外交のためのミッションのために来たときに描かれたものです。で、これは北アメリカの方の先住民というのは、条約をアメリカ側の方が結んで、関係を、外交的関係を作っていく、今でも条約を作っていくんですけども、左側の方が、スーの主張であるマンコシカですね。が、持っているこの剣っていうのをまた見てほしいと思います。これも、外交のある友好関係のために渡されたもの。で、この後に、彼はあんまり時期長くして亡くなってしまうんですけども、で、右側の方の写真っていうのが、数族の首相で、数族のまたこれも首相の特攻官ですね。これ、単形を持ってるんですけども、ここに。で、これに関しては、1830年に、描かれた、1837年ですね、に描かれたものです。それから右側になります。で、このことについてですね、ハーマン、昔の自然史博物館の、関係者ですけども、これある意味外交官としての立場を示しているものっていう感じで、この分析をしています。はい、Next slide, please. So important was also the representation of the presence of swords. Swords were used not only in diplomacy, but also in warfare.
And here too, we have a wonderful example of a buffalo robe that has been painted upon. As you look at the action, is typical of what it is American Indian graphic art. The action goes from the right to the left. And this same pattern is also reflected in ledger drawing. If this is a Hadza Harikara Mandan buffalo robe, and if we can look at the detail and to the next slide, please. Translated. これまず刀っていうのはね、もう一つは戦い、戦においても大切なものであって、で、まず一番最初、この前の写真のところにあったのが、バッファローの皮の内側に描いた戦に関する、絵画です。はい。で、こっちがクローズアップです。Yes, as you, like I said, the action moved from the right to the left, and we can see the central figure, the one next to the yellow horse, which appears to be one of perhaps the protagonist of this war exploit, that is actually striking the enemy with what appears to be a broad-bladed sword raised on his right hand. And most interestingly is that the action is very graphic and clearly indicates that the swords were not only icons of symbols of authority, but were also used in the battlefield. And we have uncovered a tremendous amount of sources and documentation to this very account. So American Indians, contrary to stereotype, did not use only bows and arrows and tomahawks and perhaps knives, but also swords in the battlefield. And this is a clear example of that use. この戦の絵画なんですけども、右から左側にかけて見てほしいんですけども、この黄色く描かれた馬に乗ってるこの戦士ですね。戦士っていうのが、大きな刀を持って、敵側を刺しているという絵画になります。でというのが一番ここのズームアップしたところなんですけども、特にこういう感じでの詳細に描かれた絵画というのが、いろいろ複数分析したんですけども、ここでもう導き出されているのが、例えばトマホークとか、道具として使われる刀だけじゃなくて、実際にこういうふうに戦の場所でも使われている、このあたりっていうのが見えてくると思います。Back to you. Next slide, please. Thank you. One thing to keep in mind also is that contrary to common stereotype, American Indians were not passive recipients of European tools and weapons and whatever Europeans were able to trade to the American Indian. American Indians incorporated whatever they received from the white man according to their aesthetic values, the sense of beauty, and oftentimes embellish them the way they saw it fit. This is a beautiful example of a cavalry saber and scabbard, presumably belonging to an Arapaho chief, that has been decorated according to Arapaho preferred colors. The entire scabbard is covered with a very precious and intricate beadwork. Beads came from Venice, so another element of the transatlantic trade. Imagine how much time it must have taken to create a full beaded cover for the scabbard. If you look at the tip of the scabbard also, you see the morning star, which is a symbol, sacred symbol for the Arapaho. Also, the handguard is decorated with a trail. So once again, we have to keep in mind that American Indians were not passive recipients, but gave their own tribal identity to whatever they consider valuable. And certainly swords and saber were considered extremely valuable by the American Indian, so much so to decorate and embellish them according to their aesthetic value. まず先入観的なものとして先住民がある受け身ってパッシブなところっていうイメージがある場合もあると思うんですけども、
この刀セーバーを見てほしいんですけども、実際に受け身だけであったわけではありません。だから受け身っていうのはどういうことかっていうと、例えばヨーロッパ系とか白人の人たちから物を受け取るだけ、それをある意味こう重宝してるだけかっていうと、実際にはそうじゃなくて、これを見てほしいんですね。これはアラパホ族のビーズ細工が施されたサーベルですね。それと竿です。で、このビーズを使ったものっていうのは、これはある意味こうベネチアの方から来たのがビーズ細工なんですけど、これをよく見てほしいのは、これを作るだけにどれだけの労力がかかっているかということ、時間がかかっているかということですね。で、この一番下のところ、の先なんですけども、竿の先なんですけども、これがアラパホ族の方の神聖な、ある意味こう神聖なこうシンボルのものである。あともう一つ上の方にもこうすごいこう細工が込んでるんですけども、このある意味こうサーベルとある意味刀っていうのは先住民の部族のある意味こうアイデンティティっていうのを示すものでもあって、でだからそういう意味でも単純にこう受け身だけではないっていうのをご理解いただけたらと思います。Right, sir? Next slide, please. Oh, yes. A very interesting source of information on the presence and the value bestowed by the American Indians upon the swords are ethnographic photographs. I saw before we have Paula Fleming here as one of our listeners. So hi, Paula. Paula has done a tremendous amount of work in doing research on ethnographic photographs, ancient photographs, old photographs in the National Anthropological Archives. The photographs we have on the left is a studio portrait of Long Knife and Arikara Scout holding a cavalry saber, circa 1877. Here too, the things to underscore is that many American Indians served as scouts for the US Army, and in addition to uniforms, were also given cavalry swords or sabers. So this is another nice example of the dynamics that took place in North America. Was never a white man versus the red man only situation. It was much more complex than that. And swords were actually witnesses to this complex situation of the dynamics of Indian-white relations. We should allow time for translation, and also we'll have to speed up a little bit to get through. Okay. Okay, don't worry. まずこの写真2つなんですけども、これは特に興味深い中でも、特に人類学的、民族学的な写真の中でもとても興味深いものです。で、左側の写真がですね、このアリカラ族の、ロングナイフを持ったスタジオで撮られた写真なんですけども、約1880年代、以前に撮られたもので、この写真を見るとですね、そのスカウトとして実際にこうアメリカの中で働いてたのを示す写真ということで見られると思います。ですからこれ端的にですね、先住民というものが従属的な立場だったんではなくて、この複雑なこの白人と先住民との関係の中でいろんな役割を果たしたというのが見えると思います。Alright, then I explain the left picture. Alright, Cesare, back to you. Very good. And last picture, of course, Tebisco Bines, like you said, also with a beautiful cavalry saber in his hand. Thank you. And now it's Robert's turn. Thank you very much. Okay, sorry. 右側の方がチェスコ・ビネスっていう、これオジボワの方の写真なんですけども、I used to live near here. こちらもスタジオポートレートでとてもこう綺麗な感じに持たれているこの刀の写真になります。オジボワ先住民ですね。はい。OK。Okay, thanks, Paul and Cesare, and thanks, Toru. So now I'm going to talk a little bit about these, the sources of these swords that we're looking at here. And as Paul mentioned in the introduction, and many in the audience surely know, the sword has a very special place in Japanese cultural history as well. And that's evidenced by this quote that I've listed here on the right. This is from British scholar Thomas R.H. McClatchy, who wrote in 1873. So this is quite early on. Western cultures are getting a sense of the importance of swords in Japan.
He writes, "There is perhaps no country in the world where the sword, that knightly weapon of all ages, has in its time received so much honor and renown as it has in Japan." 皆さんが多くのご存知のように、刀っていうのは日本の文化やこの歴史の中で特別な重要な位置を占めていると思います。例えばですね、今引用したここで書いているイギリスの学者トーマス・クラマッチというのは873年に横浜で発表した論文の中で書けるようにこう述べています。おそらく世界のどの国でも日本ほどあらゆる時代の騎士の武器である刀がその時代に名誉と名声を得ているほどの国はないであろうということです。So in this photo, you can see on the left, I'm holding a tsuba or a sword guard, a Japanese tsuba. And behind me, you can see some of the katana from the Smithsonian's collections. この画面にこう映ってる私の写真なんですけど、この左側でね、私が持っているものっていうのが日本刀のつばの部分です。で、その背景のこの後ろにある写真の後ろにあるように見えますように、これらがスミソニアンに保管されている刀、日本刀になります。So in the second half of the 19th century, following pressure from Commodore Matthew Perry and his fleet of black ships, as they're called in Japan, from America, Japan was emerging from the period of isolation and opening up to foreign trade and diplomatic missions. And Japanese swords increasingly played an important role in gift giving and diplomacy. 11世紀後半ですね、ペリーが率いて、黒船で圧力を受けた感じで、日本というのはこう鎖国から脱却して、外交とか外国との貿易っていうの方にもこう開いていったわけなんですけども、その中でも外交の中で日本刀っていうものが重要な役割を果たすようになってきました。So, for example, in 1860, the Tokugawa shogunate sent the so-called Manen-Ganen mission to the United States to ratify the Japan-U.S. Treaty of Amity and Commerce. And you can see here the prominent members of that mission were primarily samurai, and they are proudly displaying their swords. This is in the Washington Navy Yard. まずですね、この1960年代に徳川幕府っていうのは日米修好通商条約の批准のために、万永元年使節団というのをアメリカに派遣したんですけども、その中でこの取られた写真がここです。この中でですね、武士、侍が、ある意味しっかりこう刀を持って写真撮られてるんですけど、これはワシントンにある海軍の、あれですね、施設の方で撮られた写真です。So in January of 1872, just 3 years after the Meiji Restoration, another Japanese mission led by Iwakura Tomomi, who was a high-ranking official and Emperor Meiji's cousin, arrived in Washington, D.C., having sailed from Yokohama. The delegation's arrival in Washington caused a pretty major sensation, and the whole city of Washington was captivated by these visitors, especially considering that Japan was still very much an exotic and in many ways unknown country. その後明治維新のわずか約3年後ですね、1970年に岩倉使節団が、明治天皇のいとこであった岩倉智美ですけどもが横浜から、アメリカ号で出港してワシントンヨーロッパに向かうときにサンフランシスコに到着しています。で、ある意味こう日本っていうのは当時ある意味こうエキゾチックな未知の国であったものであって、そこでワシントンで、ワシントンに到着したときには、とても街全体というのがこう興味深く見られた形になったらしいです。街全体ですねが彼の意図でした。はい。Now, one intriguing connection between the Smithsonian and the Iwakura mission lies in the close relationship that apparently forged between the first Smithsonian secretary, Joseph Henry, and the first Japanese chargé d'affaires to the United States, Mori Arinori. Mori's interest in developing the Japanese education system led him to seek Henry's guidance in that effort.
特にスミソニアンとこの岩倉使節団での関係でとても興味深い点というのが、その当時の最初のスミソニアンの長官であったジョセフ・ヘンリー、これ写真の左側ですけども、と一番最初の初代の、日本の、代理大使だった森有則っていう関係に結ばれた、この2人の関係にあった、親密な関係であります。特に森の方は日本の教育制度の発展に関心があって、ヘンリーに対してその、指導とかアドバイスを求めてきたらしいです。And significantly for this talk, we know that Mori gifted a Japanese sword to Secretary Henry. Unfortunately, the whereabouts of this sword are not known now. He also gifted a sword to the US Secretary of War, William Belknap. Now, although these swords can't be definitively linked with the swords that we're considering in this presentation, it does establish the practice of giving swords as gifts by members of the Iwakura mission during their stay in Washington, which, as I will soon discuss, overlapped with the visit of Chief Red Cloud to that city. その森はですね、このヘンリーに対して日本刀を送ってます。で、実際その送られた日本刀の行方っていうのは今はわからないんですけども、同時にですね、アメリカの当時の軍長官のベルナップに対しても日本刀を寄贈しているということです。で、それらの刀っていうのは、今回分析している2つの写真にある刀とっていうのは断定はできないんですけども、当時の岩倉使節団というのがワシントン滞在中に刀を送ることを行っていたということは確かであったということです。それを前置きを踏まえた上で、レッドクラウド、ドクチャイルドの方での写真の刀を分析したいと思います。Also of interest here is how the Iwakura mission may have been associated with another enigmatic piece of history, namely a Japanese warrior mannequin seen in archival photographs, and a partial set of samurai armor currently within the collections of the Smithsonian. You can see this photograph was made by Charles Seaver Jr. in the Smithsonian Castle in 1873, the year after the Iwakura mission. 岩倉使節団っていうんですか、もう一つ不思議なある意味歴史的なものっていうのとどういうことが関連したかってもあるんですけども、それはこのスミソニアンのアーカイブに写っている写真にある日本の物資の格好したこのマネキンですね、この人体人形と、これがのマネキンとこのスミソニアンが所蔵しているあれですね、鎧の一部っていうのがこの写真になります。で、この、人形はですね、岩倉使節団の次の年になる1873年にスミソニアンの今のあるキャッスルと言われている建物のところでチャールズ・シーバー・ジュニアが撮影したものです。In a 2010 article, Richard Stamm and Paula Fleming, who I'm glad is here joining us today, speculate that, quote, the Japanese presence in Washington, D.C. in the early 1870s probably resulted in the production of this mannequin to produce a timely exhibit, end quote. 2010年の論文でですね、リチャード・スタムさんとポーラ・フレミングさんで、特にポーラ・フレミングさんは今日このセミナーに参加してくださってるんですけども、そこで述べられたことっていうのが1870年代初頭のワシントンにおける日本人のある意味存在感というものがこの展示物っていうものを作るために、マネキン作成に影響したのではないかと推測をしているという点であります。Sadly, the warrior mannequin itself was condemned and disposed of, and the armor worn by the mannequin was therefore long thought to be lost. And here we can see the armor photographed on display in the Smithsonian in the 1880s or 90s. It's the second suit of armor from the right. この今
アメリカ国立自然史博物館ですね、スミソニアンの自然史博物館にある人類学部門の台帳には、このマネキンっていうのの記述に加えて、ある意味こう断念して処分したというメモが残されております。残念ですけども。で、これはですね、今、ここの写真にあるのが1980年代から1880年代から1890年代に撮られた、写真でありまして、特にこの右側の方が、鎧の写真になります。Although it was thought to be lost, fortunately, portions of that armor have recently been identified within the Smithsonian collections. You can see on the right, and compared to the mannequin photo. And since this is part of a museum seminar series, I also want to highlight or give a shout out to the wonderful storage arrangement that's been created by the conservators for this and other suits of armor in the Smithsonian's collections. On the right side here, you can notice that it's constructed so none of the pieces are left hanging down. This would put stress on time, over time, on the delicate silk cords that hold the armor together, hopefully preventing the suit of armor from literally falling apart. このマネキンがですね、人形が身につけていた甲冑とか鎧っていうのは失われたと思われたんですけども、ということで、ここ実際ですね、今この写真にあるものを見てほしいんですけども、実際にはスミソニアン博物館に、保存されているものですね。このものっていうのが右側になります。で、この右側の写真がおそらくこの写真、左側の方の、マネキンの方につけられた写真で、昔の写真にで撮られた、鎧なんではないかということなんですけども、この特にですね、保管方法っていうものを見てほしいんですけども、すごい丁寧にまず保管されています。特にですね、この絹とか素材で使われているものというのに、極端な力とかプレッシャーというものがかかってダメにならないように工夫をして保存されているのがこの右の写真の例になります。これすごい丁寧にやってるみたいです。はい、小山さん。As I mentioned before, coinciding with the Iwakura's mission, the Iwakura mission's time in Washington, there was another important delegation, that of the Oglala Teton Sioux. Led by the warrior and statesman Chief Red Cloud, the 26-member delegation arrived in Washington, D.C. on May 22nd, 1872, to great public interest and media coverage, much like the Japanese mission did. ちょうどですね、この岩倉使節団というのがアメリカのワシントンに滞在した時期と同じくして、別の団体、別のグループっていうのも、ワシントンに到着しています。それがオグララ・ティトン数族の使節団だったんですね。で、ちょうど周りに武士でもあって、それ政治家でもあったレッドクラウド首長に伝えられて、約26名の代表団というのが、その数族の方から1870年の5月22日に到着しています。で、このことは日本の使節団が到着したのと同様に、現地の人々の関心を集めまして、メディアにも取り上げられています。Alright, Robert. So interestingly, as apparently happened with the Iwakura mission, the Red Cloud delegation resulted in Smithsonian exhibitry in the form of another mannequin you can see here. This mannequin represents Chief Red Cloud himself, and the Smithsonian records indicate that it was created on July 11th, 1872, by the same sculptor who created a Japanese mannequin just 1 month later. 特に興味深いことにですね、このレッドクラウドの使節団というのは、この岩倉使節団と同じように、1873年に、日本の武士のマネキンと同様のマネキンというのを作ってスミソニアンに展示されることになりました。で、このマネキン、この写真にあるマネキンなんですが、これはレッドクラウド首長自身を撮ったもの、作成したもので、スミソニアンに残っている記録によりますと、1872年の7月11日ですね。で、これがその日本の武士の人形、マネキンを使って約1ヶ月後に作成されたもので、作成した人は同じ彫刻家のシドニー・モールスロップっていう人が作成したらしいです。So the simultaneous presence of these two famous delegations
one led by Iwakura Tomomi from Japan and the other led by Chief Red Cloud in the spring and summer of 1872, and their possible mutual involvement in the creation of Smithsonian mannequins presents the possibility that during this time, Red Cloud acquired the katana that he later displayed in his cabin and that we saw in the photograph. このちょうどですね、春とある意味同じ時の1870年の春と夏という同じ時期に作成されたこと、そしてその同じように作成というかマネキンの方施設が来たことと、展示物が作成されたことっていうのが、この日本の刀っていうのと、先住民との関係っていうののコネクションになるのではないかということです。Exactly how this acquisition might have happened remains a matter of speculation. For example, did Red Cloud perhaps meet directly with members of the Iwakura mission? This wouldn't have been particularly surprising, as the presence of each delegation must surely have been known to the other, given the fanfare and media coverage with which they were both welcomed in the US Capitol. これあくまでですね、推測になってしまうんですけども、ちょうど同じような感じでメディアのカバーがあったり、そして地元の方でのこの注目っていうのを浴びたことってことはもありますし、でそのあたりでですね、この2つの地域、日本、岩倉と、そしてレッドクラウドの、何かしらの形でコネクションっていうのがそこにあったのではないかということも考えられる。あくまで推測になってしまうんですけどもということで述べています。はい。So, evidence of such a meeting has yet to be found, but if it were to have taken place, it's entirely possible that a Japanese sword may have been gifted to Chief Red Cloud, as we've seen comparable gifts given by members of the Iwakura mission, for example, from Mori Arinori to Smithsonian Secretary Joseph Henry, as I outlined above. もし彼ら今のところまだ十分なこの実証の証拠っていうか発見っていうのはないんですけども、このスミソニアンのところで例えば重複してたこの2つのグループが重複した可能性っていうことを仮に考えた可能性があったとしたら、森、施設岩倉施設案の森が、スミソニアンの方に刀を、寄贈したようにレッドクラウドの方に森の方から寄贈した可能性も考えられるのではないかということです。Well, I think we're probably best to leave it there given the time, and maybe I'll turn it back over to Paul, Dr. Taylor, for some concluding thoughts. Next slide then, そこ please. から今、こ Next の slide. ところでロバートさんが止めて、次にポールさんの方に発表を移りさせていただきたいと思います。Yes, we have not much time, so I'll speak briefly. I have put into the chat box the paper itself that we published, and also where you can download a copy free from my academia page. チャートボックスの方に書かせていただいたんですけど、今ちょっと時間が限定されている関係で、チャートボックスの方にですね、彼らの3人が書かれた論文とかをダウンロードできるリンクの方を送らせていただきました。I joined Rob in also commending our conservators, our collection management staff, our archive staff. It's been great to work with them. And I commend Rob and Cesare, who's not visible here because his video is not working. I'm here, Paul. Thank you. Okay, yes. And I think that you can see we actually really enjoyed this project, and we feel like it came up with some very good conclusions, which I'll now summarize. このプロジェクトにですね、関わるようになって、特に博物館の中の保存から保管からアーカイブ、公文書のスタッフからいろんな人と一緒に共同作業をしまして、特にロバートやチェズレとハテにして、とても興味深い、そしてとてもいろんなものっていうのを見つけることができました。Certainly pointing to the importance of swords in American Indian culture is something that will, I'm sure, continue on Cesare's part, especially. And I think no one ever recognized what is surely the best explanation for that sword out in our reservation in South Dakota.
At the same time, 1872, the delegation from Japan and the delegation from the Sioux tribe in Washington, and both even working with the same mannequin sculptor, that is by far the best explanation anybody has ever offered for why that sword is in that photo. まずその先住民社会におけるこの刀の重要性っていうのはもちろん続けて分析されることなんですけども、特に今まで昔ね、これまでの人たちの中でですね、見つからなかった事故っていうのがあります。で、それはやはりそれを分析できたことですね。特にサウスダコタの方に1872年に取られた、1872年の方にサウスダコタの方から外交団、交渉団としてワシントンに渡った数族の人と、そして日本の方から来た岩倉団っていうのがこう重なってた時期であったこと、そしてマネキンが同じ時期に作られたこと、それっていうのを結びつけるとても一番今の段階では貴重な、コネクションなんじゃないかということです。And let's start though with Dog Child, in a very far distant from Red Cloud, in a remote, we can say, part of Alberta, Canada. There we have a less clear range of possibilities. We point in our paper to one possibility, a person named Harry Stockin, you can see all the details in our paper, was a missionary, English missionary who lived in Japan, later became a missionary to the Blackfoot Indians. まずドクチャイルドの方ですね、カナダの方のアルバータにあるドクチャイルドの方の方についてなんですけど、その可能性を考えたときに、そこにいるヘリー・ストッケンという、宣教師の存在があります。でヘリー・ストッケンというのはイギリス人の宣教師であって、日本でも、宣教活動をしていて、そしてこのドクチャイルドの方でも、アルバータの方でも宣教を、キリスト教の宣教をしていていた人です。Unfortunately, we found no evidence he ever met Dogchild. He has a long autobiography, detailed descriptions, never mentions any sword, never mentioned Dogchild. So this is possibly something new will come up from archives, but that's where we have to leave it. It is unclear where Dogchild actually got that, but that's the best possibility we can find. 確実な証拠っていうのは今のところありません。なぜかというと、そのヘリー・ストッケンも実際にドクチャイルドにあったかどうか、あとは刀を持っていたかどうかってことについては、彼の日記というか、記録では示されておりません。ですけども、彼の存在っていうのがもしかしたらこの2つの関係、刀というものとドクチャイルドというものをつなげる可能性があるものとしては、挙げられるのではないかということです。Let's go on to the next slide. Yeah. Next slide. As for Red Cloud's katana, that we know only from the one photograph taken in the bedroom of this house. This was his home. He lived in a teepee until this house was constructed on the reservation. Next slide. この写真はですね、レッドクラウドの方が写真が撮られた、刀が撮られた写真のうちの家で、そのティピっていう最後のテントの方の家が最初あるんですけども、そのところからまた建て直した時の別の居留地の方に建てた彼の家でございます。はい、alright, Paul. Yes, and this picture on the left is the only picture known of all the pictures that have been done of this famous chief that has the sword. In addition, the entire collection of biographical information, the sword is never mentioned. The picture was from November or December of 1891. And in the following year, after the large massacre that took place on
war between the army and the Sioux. The picture of the room shows that the sword is not there. We don't know if it's somewhere else in the house, but it basically disappears from history after this one photograph. まず左の写真っていうのが最初にお見せさせていた写真ですけども、この写真っていうのが約おそらく1890年のおそらく冬場11月か12月あたりに撮られたのではないかということを述べさせていただきましたけども、この写真の中で日本刀が写真写ってるんですけども、その監督に関する説明はなかったわけですね。で、右側の写真っていうのが1891年に撮られた同じ部屋の写真で、この写真っていうのがアミとスー族の間に起こった戦争の後での戦いの後で戦いとか、虐殺の中での後での写真です。で、こっちの写真では1年後に撮られた写真では、日本刀がもうなくなっておりまして、そのままこの話っていうのが消えてっていってしまいます。はい。Excuse me, Paul, one brief footnote to make sure we contacted directly and through person on the reservation, both the descendants of Dog Child, Winnipeg Jack in Alberta, and the descendants of Chief Red Cloud. And in both cases, they had no idea whatsoever of the whereabouts of their respective katanas. So we have looked also with the descendants of these two famous historical figures, and either they don't know what happens or they don't want to tell, but we will continue to investigate. 実はですね、この調査をしているときに、ウィニペグの、カナダのウィニペグですけども、にいる、あれですね、子孫の人たちとか、グループの人たちと、あとレッドクラウドの方のどちらにもコンタクトしたらしいんですけども、もう実際、要するになぜその方については全くわからないって、もしかしたら覚えてないのかもしれないけど、もしかして逆に話したくないのかもしれない。そういうことが、今のところ導き出されていることっていうことです。はい。Okay, and we also investigated two other possibilities that are possible besides Iwakura mission. One, there was a Japanese colonel, Nozu Michitsura, who actually visited this area of South Dakota in 1876. He was sent to work with the US military and the army to try to understand how it mobilized to fight the Indians. So some people had thought maybe the sword was given as a gift or somehow acquired from Colonel Nozu. But we admit that is possible, but we don't think that's what happened. I'll explain why. あと2つ可能性がありまして、岩倉使節団以外に、そのうちの1つっていうのが1876年に日本の軍人、孔明のランクですけども、であった野津道面という人がですね、この地域を訪問してるんです。で、それはどのように先住民、北アメリカとか先住民と要するに対峙したのかというか対処したのかということを調べるために訪問したらしかったんですけども、おそらくその場で刀を献上したプレゼントとして渡したことはなかったんじゃないかってまず一つの可能性として見れるということです。はい、Paul? First, in Colonel Nozu's account, he has no record of such a meeting, of ever meeting them or of such a gift. And not only that, but he had presented a gift to Chief Red Cloud. There would have been a return gift from the chief to a person of high rank, maybe a special kind of Indian pipe, smoking pipe, or some other very special gift. And there's no record of such a gift. And a scholar in Japan, Abe Juri, has asked among descendants and so on, and finds no record in Colonel Nozu's family of any such gift or recollection of this. That's the first reason we think it's probably not what happened. このレッドクラウドとノズ
の間でのミーティングとか、会合とか、そうですね、ギフトエクスチェンジというか、そうですね、っていうものの記録っていうのがまずないということです。で、特にですね、もし誰かが物を寄贈した場合というのは、送り返しのギフトっていうのが大体あるんですけども、大体この地域の先住民の場合だったらパイプとかなんですけども、その記録も残っていないんですね。で、もう一つというのは、安倍樹里っていう学者なんですけども、この野津の家族の子孫とかにも聞き取りを行ってまして、そのあたりでの記録も今のところは見つかってないというのが現状みたいです。はい。The second reason is because of just the setting. Colonel Nozu was guest of the US military, which was fighting a war with the Indians. Red Cloud was under military arrest at that time. And so it is very odd to think that he would have a meeting with one of the enemies of his hosts and treat them with a kind of diplomatic recognition that a sword gift would imply. So we think that that's not what happened. Third, I want to say that if you look at the context of the entire reservation that he visited, there were not many, but there were several other high-ranking chiefs, equivalent in rank to Chief Red Cloud. So it would be very strange to give a gift only to Chief Red Cloud and not any of the others. And there's no other record either. For all these reasons, we don't think even though that's the best explanation that was offered before now, we do not think that that is the reason that sword is in the photo. まずですね、2つ目っていうのがその状況です。で、まず一番最初ですね、野津はアメリカ軍のある意味関係で、日本軍の方から訪問してあります。で、それに対してレッドクラウドっていうのはそのある意味対立してた方のグループでありまして、アメリカの政府の方から見ると先住民で、それで逮捕されてた、ある意味軍事的な拘束状態にあったわけですね。で、そのような中で刀を寄贈するかとかプレゼントとして渡すかというと、それは可能性が少ないんじゃないかっていうのが2つ目の理由です。そして3つ目っていうのは、そのレッドクラウドじゃなくて他にも複数いろいろ主張が北アメリカにいた中で、日本刀が寄贈されてないっていう要素もあると思います。ですからこの3つの理由ですね。そこでこの野津の可能性っていうのは少ないのではないかということです。はい。And last, the possibility. Well, first, we think Hiwakura mission. Second, Colonel Nozu, we don't think that's where he got the sword, but it is a possibility. The last possibility we think is the least likely, but in fact, we know that Red Cloud stayed in Omaha, Nebraska, where the train stopped between his reservation and going to Washington, and stayed on the way back. That he stayed with a German businessman named Julius Meyer, who ran a shop that sold Indian souvenirs. And he also posed for photographs for Julius Meyer so that he could sell the photographs later. And we have an advertisement from Julius Meyer's shop, where he says in the advertisement that he has a shop that sells Indian curiosities and Chinese and Japanese Oriental curios. So he was selling Japanese material in his shop. But at this time, swords were very rare, prized, and we think it's highly unlikely that that would be something sold in the shop. But that's the third possibility.
3つ目の可能性、もう一つなんですけども、っていうのは、まずレッドクラウドがですね、ワシントンに行く最中に、今のネバラスカの州都であるオマハに立ち寄ってるんですね、電車を乗るのに。で、そこのオマハでは、ドイツ人でお土産屋さんやってたですね、ユリアス・メイヤーという人と会ってまして、でユリアス・メイヤーがとレッドクラウド一緒に写真を撮ってるんですけども、その写真に写っているユリアス・メイヤーのお店っていうのがですね、そのインディアン先住民と中国、日本の興味深いものっていうような感じの、お店の看板の名前なんですね。ですから、そこのところでもしかしたら、売られてた可能性もあるんじゃないかということなんですけども、おそらく日本刀っていうのは当時とてもある意味貴重なものでしたので、そのあたり売られたかどうかっていうのはちょっと不思議かなっていうのはあるということです。Alright, Paul? So with this, we end. We have shown that there's potential other avenues for research, but we think this has carried what's available now as far as we can take it. The swords, wherever they came from, entered an indigenous world in which the sword had a very important role in material culture, and they were integrated, indigenized in this American Indian concept of the long knife. And that much we know. And we believe we have the best explanations, especially for the Red Cloud sword. And we welcome everybody's comments. Please feel free to turn on your video if you wish, use the chat box, and also please speak up. Any kind of question that you'd like, particularly Cesare can answer questions about American Indian life that probably Rob and I cannot. Thank you very much. どこから来たものであってもですね、まずこの一番ここで大事なことっていうのは、おそらくこの先住民文化の中に、先住民社会の中に文脈として日本刀が入っていったっていうことですね。ある意味ここで大事な用語として今ポールさんが言ったインディジナイズってことですけども、その文脈化されていったっていうこと、それだけがとりあえず今分かっていることということです。そこが一番大事なところなんじゃないかと。その中、そこでですね、皆様からのちょっと時間なくなってしまったんですけども、質疑応答とかコメントの時間にお移りしたいと思います。ですので、もしコメントある場合です。カメラオンにしてくださって大丈夫。もしぜひあったら、チェズレさんも、ロバートさんも、皆さんそれぞれの分野からお答えすることができると思いますので、よろしくお願いします。さあ、いかがでしょうか。Yes, thank you very much. It was a very enjoyable. Thank you, Toru-san, for your excellent simultaneous translation. I'm sorry we had to sequential translation. Yeah. どうもありがとう。ありがとうです。どうもありがとうございます。It was is it okay? Can I ask questions? Of course. No, the thing about to me interesting is it's at the border region in terms of the modern nation state between Canada and current Canada and the United States, and then so that So you made two analysis, right? About one is coming from the channel, possibility channel from the diplomatic channel. Then the other wasn't clearly still both not archival data yet, but it's possibility with the presence of missionaries in Canadian side. But are there any interaction, like cross-border interaction about the Red Cloud and the Dog Child? Can you take that? Yeah. Yes, that's a very interesting question. There was some kind of warfare between the Blackfoot tribe and the Lakota. But given the time when the photographs were taken in the 1890 period, that kind of warfare had already been stopped. So if you're thinking in terms of acquisition of swords on the battlefield, yes, it did occur. Swords were taken
between tribes and from tribes from the cavalrymen on the battlefield and as spoils of war. But that would have been a transition between Red Cloud and Winnipeg Jack and Dogchild. No, there's a possibility. Dogchild went to Winnipeg. That's why it was also dubbed as Winnipeg Jack, to participate in a famous trial. And we looked into the presence of Japanese at the time when Dogchild went to take place as an expert witness into this trial. And we couldn't find any clear evidence of Japanese presence. We're talking about the 1890s, and the Japanese presence in Canada was still very, very limited, especially in the western provinces. And so, yeah, it is an interesting question. We are still looking, we are still digging, and new evidence seems to be coming up, but it's going to take some time. すみません、私の質問っていうのは、まず2つの地域っていうのが、カナダとアメリカの国境の境の地域でありまして、でそれぞれに写真が撮られてるわけなんですけども、アメリカ側の方っていうのが、一つの可能性としては、そのワシントンでの使節団っていうのが同時期に重複したことで、刀が要するに渡った可能性っていうのと、でカナダ側の方、ウィニペグの方とかの方では先住民じゃなくて宣教師の存在の可能性っていうのも一つ挙げられたわけなんですけども、ある意味2つの地域の交流の可能性っていうのがあったのかどうか、その可能性あったのかどうかっていうのが私の質問だったんですけども、おそらく、あった可能性もあるけども、この2つの地域ですね、ある意味現在の国境を越えてる交流なんですけども、1800年代終わりにはもうある意味武力衝突っていうのもすでに終わってますし、で武力衝突の結果としてあるある意味武器の接収ですね、そこっていうのは考えられないんじゃないかということで、もう一つですね、ウィニペグにドクチャイルドが有名な裁判で、専門家証人として参加してるんですけども、これは1890年代なんですけども、その中でですね、ある意味そこに日本を匂わすものの記録っていうのが入ってなかったっていうことです、今のところは。で、1890年代にはですね、西部、日本人の存在っていうのは当時カナダの方ではそこまで高くありませんで、バンクーバーとかにいたんですけどね、ウィニペグの方になってくるとほとんど日本人いませんから、そのあたりっていうのが、まず可能性として薄かったんじゃないのかということです。There are a couple of questions coming from the chat box right now to you guys. The one from Kaori, nice question, very interesting talk, thank you. For you know any other aspect of Japanese culture found among American Indian in the 19th century? This would have to be yours. Aspect of American Indian culture, like we said. No, I mean, for example, he's asking, are there other aspects of Japanese culture Found that came to American Indians? Yeah. You know, if it like hadn't been a sword was received and fit into a category of something important. If given an in-row box or piece of calligraphy or something, it doesn't really fit in indigenous pattern. It might not have been kept. I'm just guessing. I don't know. I will say this, which might sound a little bit off the wall. Yes, as a matter of fact, American Indians, for example, in the late 1800s, were fascinated by fans, by Japanese fans. You will find those Japanese fans that were, of course, commercial. And you mentioned Myers, who was actually a German Jew and had this shop in Omaha. In Omaha, yeah. Omaha, Nebraska. So yes, there was, but no, like Paul said and like Bob said, Japanese diplomatic interaction with the United States was fairly late in the game, mid
1700. So by the time the Japanese presence built and they reached the Indian reservation, which already were going through their own problem because there have been, as you know, problem with the military, and the American Indian have been forced onto reservation. In that sense, no. But I think some items of material culture, sure, we could find. But other than that, well, unless we go into the very interesting stories of Ronald McDonald, well, that's something different. You know, we're going into biographical aspect, or the famous three prisoners of the Makai Indians, as you know, the 3 Japanese that were shipwrecked and they became enslaved and then returned. So yes, there are several aspects of American Indian and Japanese interaction that need to be really looked at more carefully, and I guess more attentively on both sides of the Pacific. I mean, definitely, there's more history to be looked into it. Definitely. すごい興味深い考えなんですけども、質問はね、いただいた質問っていうのは、この刀以外にこう日本文化的なものっていうのが北アメリカ先住民の19世紀当時の北アメリカ先住民の間の中でこう見られたりするのかっていうことだったんですけども、まず一つとしては1800年代で扇子ですね、日本の扇子っていうのが見られたらしいですね。で、特に今回先ほどポールさんの方が述べてくださったドイツ系ユダヤ人のネバラスカのオマの方にいたマイヤーのそのお店なんかもそうなんですけども、そんなところが事例として持ち上げられるんですけども、実際に19世紀になってきますと、ある意味こう日本っていうものがの存在っていうのが北アメリカの中でこう外交関係での参加っていうのがタイミング的に先住民にとっては遅かった時期だったということです。特にもうその時期っていうのはすでに先住民社会っていうのはとても難しい時に生きてまして、アメリカとのあるこう戦い、戦争ですね、それを経験していましたし、あと居留地にも集中こうある意味こう強制移動させられた時だったので、こうそこ難しい時期、難しい時代を生きてた時です、先住民にとって。その中でですね、ある意味こう一つ言えるのはこう沈没船から見つけたマカ先住民のと日本とのねこう、ある意味こう交流っていうのもあったんですけども、いろんなところを見ることはできると思いますけども、とりあえず今のところセンスとかっていうのが挙げられると思います。はい、以上です。他にはいかがでしょうか。Other question. It's really interesting to me, though. It's a very, very interesting thing. Yes, I want to thank everybody for their patience. Our paper lasted longer than we planned. We had 3 speakers. we couldn't help but get interested ourselves. すいません、予定よりね、とっても長くなっちゃって、特にもう3人発表者がいて、それで予定より長くなってしまって、本当にすいませんっていうことだったんですけども。はい、But I also just want to point to the importance of teamwork and getting things done because people have different perspectives. And we would welcome Japanese counterparts looking at the Japanese side of some of these topics, you know, for records from Japanese visitors and so on. So we welcome the expansion of this partnership with Meiji University and with everyone who's listening in, and we appreciate everybody's patience in listening. そうですね、特に今回のプロジェクトの中では特にチームワークってものから生まれてきたもので、それぞれに分野が違う3人が、協力したわけですけども、今後もですね、特にこう見つからないところ、これから分析が必要なところもたくさんありますので、だからもちろん明治も含めてなんですけども、今回参加してくださっている皆様で、特にね、日本との連携の中でできることっていうのを、もしまた参加してご提案していただけることができたら幸いです。いかがでしょうかね、皆さん。Also, I have to say I see in the audience, one of the great preeminent scholars of American Indians in photographs, and that's Paula Fleming. Cesare has her name before. Paula, if you want to turn on your video or even just your microphone and have any comment, please feel free.
特に今ちょうどカメラをオンにしてくださるんですけども、特に先住民研究の中で一番こう功績を上げてくださったポーラ・フレミングさん、今ちょうど参加してくださってます。はい。Now she can tell us everything we got wrong. Oh, you got almost all of it, but I have been writing a little email to you. But I love the connections that you've made, and you've made me look at them from a different viewpoint, but I have some ideas. Please. そうですね、もし間違いがあったらご指摘くださいって言ったんですけども、まあ、いろんなポイントをメモしてくれてたらしくて、でそれに対してもポールさんに直接 E メールをもう書いてるらしいです。なので、だけど特に本当に興味深い視点だったって言ってくださってます。Toru-san, may I add one brief footnote to what we just said in this presentation? No problem, go ahead. I'll be very quick. We have also to keep in mind that at the time, American Indians represented to the larger white American majority what the Ainu kind of represented to Japan, meaning American Indians were looked at as savages, as a people that needed to be educated, conquered, subdued, and eventually brought into the mainstream of white society. And a somewhat analogous situation of what was going on with the Ainu of Hokkaido, this considered ethnic minority. So there is an interesting field of research that I think can be looked into to draw some parallels, look at some of the differences and also similarities between the American Indian situation in white America in the late 1800s and the situation of the Ainu of Hokkaido within the broader context of Japan, because some of the assimilation policies were quite similar, definitely. 今言ってくださったのって結構大事なこと、特に大事なことですね。特に北アメリカにおいては、18世紀からにかけて主流派っていうかマジョリティである白人社会の中で先住民っていうのはある意味こうバーバリックっていうかこうある意味こうバーバリアンですね。だからサーベージって言いますけども、ある意味こう後進的でこう野生的なものとして描かれたり話されたりするんですけども、それに対してやはり日本でもエスニックマイノリティとしてアイヌがどのように描かれたのかとか、どのように位置づけられたのかっていうのがある意味パラレルですね、並行して見られるものではないかということで今語ってくれてます。特に1800年代、19世紀あたりですね、このような時期で似たような経験をしてきている。そのことについてね、もしコメントとかぜひあったりしたらと思ったんですけども、いかがでしょうか、皆さんの中でも。はい。One thing I can come up is that there's one, like last couple of years, there's a popular anime in Japan about Ainu. Then, it's interesting so that exactly that the similar parallel going on, you know, that Japan has similar to Indian Act in North America. They regulated the hunting right of the Ainu until 1997. Actually, that existed until 1997. It changed, but still not clear redress has been done. But the one probably slight similarity in the parallel and the differences is it's getting into popular culture in the last couple of years about the 19th century history, about wait a minute. Let me just quickly copy and paste this one. You're thinking of Golden Kamui? Golden Kamui. Oh, you know that, Paul. Yeah, this one. So it's a couple like Ainu also the groups are really becoming an advisory board about writing this manga. It's they try not to portray Ainu as a weak
two savages. They kind of have a parallel characters in the story who are Japanese, extremely brutal. And Ainu side kind of tried to introduce all these, those mythologies and others in the form of manga. It's really getting into pretty much everywhere. Like whenever I go to even work, I see billboard with this manga, and then like other things, and like other Ainu museums in Hokkaido sometimes have traveling special exhibition about this manga. It's kind of the one things to kind of like interesting to look into how to like reintroduce indigenous Japanese relation history through the hand of like popular culture. Are the people who do these manga Ainu themselves, or these are non-Ainu Japanese who make them? The writer is actually Japanese, grew up in Hokkaido. Yeah, so But like not he is Ainu. Hokkaido native, but not Ainu. But the one come to the advisors about the storyline is Ainu. So it's kind of like a co-creation of the manga. Well, it goes back to Ronald McDonald. He's the one who actually landed there first, as you know. Yeah. So very interesting. So there are so many facets, so many very interesting ramification to this kind of ethnohistorical research. And of course, with photographs, Paula Fleming knows better than anyone else. And of course, with the ethnographic record and with museum collections. So it was very interesting. Thank you for hosting us. It was very enjoyable. Thank you. Thank you very much. Anybody も Everybody, し please. 何かあったらぜひ今こういう機会っておそらく結構少ないと思うんですけども、私も実は昔先住民研究してたんで、こういうとても大事な機会だと思うんですけど、I used to before I switched into Japanese studies, I was like really interested in the Native American native research. So I think it's a very interesting opportunity actually. Yeah. Anybody? Yes, thank you very much again for the wonderful series we've been having. And this is, let's see, this is the 10th or 11th. So that's the 10th, yeah, it's 11th. 10th. It's the 10th, yeah, this is the 10th, okay. And then next week, see, Toru Yamada is our distinguished speaker. So I don't know who's going to do any sequential translation. I prepare myself. But it's a very, very interesting topic. And that will be our last webinar before we take a break for the summer from the university schedule. But we are looking forward to the future and being back. So the topic next week, well, maybe you should say it instead of me. This is wonderful. It's a really exciting topic because it involves UNESCO sites with very interesting characteristics about Christian history in Japan. 来週はですね、今日はありがとうございました。で、来週に関してはですね、最後になるんですけども、約11回目の、セミナーなんですけども、来週の発表者は私になります。で、私の発表はですね、ちょうど3年前に世界遺産になった長崎の、隠れキリシタン、潜伏キリシタンのことについての文化財保存に関わる話になります。それとちょっと博物館に絡めた話になります。So my talk will be about there's a history of hidden Christians, which became a World Heritage about 3 years ago. Then there are that many things that they can hold in the museum, but other things they can't. So those things I try to dig into in my presentation next week. Yeah, it's a very interesting perspective on heritage sites that are really landscapes. Yeah. With historical associations that have become sacred. Yeah. So I'm very much looking forward to it also. And then we will be taking a break and we'll be back. And we look forward to everybody's comments. I will mention that we have really learned a lot about how to do these kinds of webinars. I suppose I don't want to say we're grateful to the pandemic for teaching us. Let's call it a silver lining of this pandemic, that we have
learned a lot about doing webinar series, and it's been great fun. So thank you all for attending, for participating. ありがとうございます。参加してくださって本当ありがとうございます。ですね、今回のそのある意味こう感染症の拡大っていうのがある意味これを可能性っていうのを広げてくれたものでもあります。And one thing is finally in Japan the vaccination rate is really going up. Then the vaccine passport will be available soon in the next month probably. Then might be able to travel, little more normally in a few months. So it might be back soon that we can probably utilize both. That's how we were and how we are right now. So Wonderful. yeah. So I'll give you an update about that too. So I'm getting vaccinated actually sometime next week. So finally. Best wishes to Japan. Yeah. Best wishes. Yeah, that's It's right. going up right now. Finally going up. So. Gambarimasu. Yeah. Thanks. ありがとうございました本日は。それでは来週 I guess I'll see you next week then. Yeah. ありがとう Okay, thank you all. Thank Thank you. you. Thank you very much. Good night or good morning. Have a good day. Bye-bye. Thank you.